Joanna Grabińska-Szczęśniak, kierownik działu etnografii Muzeum Górnośląskiego w Bytomiu. Skąd się wziął zwyczaj obchodzenia Tłustego Czwartku? Tłusty Czwartek jest pierwszym dniem ostatniego tygodnia karnawału. I Tłusty Czwartek jest to ten dzień, który właściwie, jak sama nazwa wskazuje, jemy tłusto, jemy suto, ale on jest też szczególny jakby w całym tym karnawale, bo cały karnawał to były zabawy, to były tańce, to było wychodzenie za mąż i to było bardzo obfite, sute, tłuste, słodkie jedzenie. Natomiast sam czwartek to jest dzień pączka. Pączka, krepla, chrustu, faworków. I tu jest też taka ciekawa rzecz, ponieważ nazwa jakby mamy Tłusty Czwartek, natomiast pączek jest słodki. I może dzisiaj nie każdy wie o tym właśnie, że te pączki, które my znamy dzisiaj, te słodkie pączki, te okrągłe pączki z nadzieniem, to jest właściwie dopiero XIX wiek w Polsce i to jeszcze początkowo praktycznie tylko w tej Polsce centralnej. Wcześniejsze pączki były pieczone z ciasta chlebowego, nadziewało się je słoniną, pieczono na smalcu. Czyli coś całkowicie innego niż znamy dzisiaj, w ogóle nie słodkie. I to też jakby wyjaśnia troszeczkę tą nazwę właśnie Tłusty Czwartek, a nie Słodki Czwartek. Natomiast dzisiaj pączki, mamy takie jakie mamy słodkie pączki, nikt już tych tłustych nie zna. Najważniejsze jest przede wszystkim, żeby przynajmniej tego jednego zjeść w ten Tłusty Czwartek. Ma to zapewnić powodzenie, ma to zapewnić zdrowie i ma w ogóle jakby uświetnić cały ten czas karnawału, bo zbliża się Wielki Post, czyli czas, kiedy tych różnych rzeczy powinniśmy sobie odmawiać, przede wszystkim poza mięsem właśnie różnego rodzaju słodkości. Tłusty Czwartek właściwie to jest taka ostatnia prosta przed tym okresem Wielkiego Postu, czyli nie tylko w Tłusty Czwartek jadano tłuste potrawy, czy zaczynano to świętowanie, ale do wtorku ta zabawa chyba trwała w najlepsze. Tak, bo właściwie od Nowego Roku właściwie zaczynały się te wszystkie zabawy, bo i pochody różnych przebierańców maszkar z życzeniami, ale też z różnego rodzaju psikusami i to w zależności od regionu, a nawet w danym regionie od miejscowości te grupy kolędnicze, życzeniowe chodziły bardzo różne, ale to jest też czas imprez takich powiedzmy znanych nam dzisiaj bardziej, czyli urządzanych w karczmach, w restauracjach. To jest czas zabawy, weselenia się i to jest z tej strony społecznej, natomiast jest jeszcze jakby ta kwestia właśnie może obrzędowa bardziej, gdzie większość tych zabaw, tych życzeń, tego wszystkiego, co się w całym okresie karnawału działo, miała na celu pożegnanie zima, przyciągnięcie wiosny, jakby sprowokowanie tej wiosny, radości na tą wiosnę. Dlatego na przykład odbywały się tańce w trakcie karnawału kobiet na lęczy, na konopie, gdzie kobiety podskakiwały wysoko, jakby zaklinając to, że ten lęt, te konopie mają wysoko nam rosnąć. Bardzo znaną taką zabawą, właściwie znaną do dzisiaj, chociaż całkowicie zmieniła się wymowa tej zabawy i sens, był i jest babski cąber. Zabawa urządzana kiedyś tylko i wyłącznie przez kobiety. Ona oczywiście też w zależności od regionu miała różne tam swoje lokalne różnice, ale podstawowa zasada była, że spotykały się same kobiety. Kobiety się przebierały najczęściej albo za zwierzęta, albo też za mężczyzn i głównym celem tej całej zabawy, oczywiście poza tą sferą jakby taką zabawową i ludyczną, tańcami i obiadaniem się i popijaniem, było wprowadzenie mężatek, które w tym czasie poprzedzającym imprezę, czyli ten babski cąber, zawarły związek małżeński. I te stare kobiety na różnego rodzaju taczkach, zgrzebłach, łopatach, na czym się dało, zaciągały te młode mężatki do karczmy. Tam te młode musiały się oczywiście wkupić, płacąc na przykład za kapelę, czy za alkohol, czy za jedzenie, ale polegało to też na tym, że stare mężatki uświadamiały te młode, jak będzie teraz wyglądało ich życie, co je czeka i to był taki ostatni moment takiej powiedzmy swawolnej zabawy, ale oczywiście w gronie kobiet. Mężczyzn za bardzo nie wpuszczano na te imprezy. W regionach, w których wolno było mężczyznom się pokazać, to najczęściej albo robiono im psikusy, albo zostali wpuszczeni, ale mieli problem wyjść, musieli się wykupić na przykład. I takie zabawy przede wszystkim odbywały się właśnie w Tłusty Czwartek, chociaż w innych regionach zasada była taka, że musiały się do tej 12 we wtorek zakończyć, więc były regiony, w których na przykład te zabawy odbywały się we wtorki przed Środą Popielcową.